Cun thlarau laksawng kong zong ah hin Baibal ca chung i a um lomi thlarau laksawng dang um kho hnga maw? Hi Baibal chung i ummi lawnglawng hi maw thlarau laksawng si lai i a dang Baibal um lomi cu thlarau nih an pe lo tiah ti khawhnak lam um maw? A um tuning cu vei he khan ai khat i thlarau theitlai he khan a um tuning ai khat ṭhiamṭhiam. Thlarau theitlai kha pakua lawnglawng si. Eh, ziah pakua lawnglawng cu kha thlarau theitlai kha character si tiah kan ti cang i kha character ka ziaza hi pakua lawng ma um na ti siah cun kan lehmi cu kan rak in lehmi cu kha thlarau theitlai pakua ziaza pakua kha ziaza vialte i zei kan ti kha a fapi si kan ti bantuk khan atu the gift of the Holy Spirit thlarau laksawng kan list a si siah cun a cheu nih cun thlarau laksawng an list ning an fonh ning hi ai lo cio lo i 18 um a ti na 19 um a ti na an si. Sinain nupi ṭhit lo i va um nak te hna laksawng pawl nih kei cu nupi lo in ka um, keimah bantuk nupi lo um khawhnak laksawng nan ngeih ahcun ti te hna, nupi ṭhit lo i um khawhnak laksawng te hna na telh tu ahcun 20 leng um ko ee. Sinain khi a khaman deuhmi a rianṭuannak i Pathian nih a pek, thlarau nih a pek timi thlarau laksawng hi cu 18 19 wanci na hin a um. I cu vialte kha a rian kan ṭuannak vialte i a fapi an si. Kha tete a ṭeng tete kha cu ke zeuh zeuh tete kha cu tampi khan nih khan ṭeng tampi va ngeih ko nain a bik i a rian ṭuannak i kan herhmi laksawng khan si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Mah hi Bible ca i a langmi tete hi atu a chim bantukin ka lung chung a chuak ngai tawnmi cu Bible cun um lo nain ka ruahnak ka lung ah a hung chuakmi ka kei chim lai. Ram pakhat nih uknak upadi an suai tikah hin a chikhan upadi ti um cu chikhan upadi pi kha um i ma cu chungah cun khi a teng tete kha tampi um i ma ka kha a ngan pi a chikhan upadi pi kha um i cu ve bantuk khan kan Pathian zong hin biakam hlun han a chikhan upadi kha tu ai ma cu bantuk cun thlarau ram zong ah hin a chikhan upadi pi kha a lakchuang pi kha um ve khan a pel pawi tete khi kha kha cu minung i kan herh ning zat paoh hin Pathian nih hin a umter cu ko cu. Minung i kan zia le kan tabau ah minung sinak chung i a rak sermi minung zia he ai tlak i ai bawm kho dingmi kha Pathian nih khan a kan pek ko cu. Ti khan kei cu ka ruah ko cu. A hmaan, a hmaan na chimmi kha. I amah balte vun chim chap ka duhmi pakhat cu zei bantuk ziaza ziaza na ngeihmi vial kan ngeihmi vialte makha thlarau lak thlarau theitlai pakua khan fonh khawh dih an si. Fonh khawh dih an si. Phundang ka chim siah cun nin vawlei cungah biaknak tampi rel cawk lo um kan hna nih cun kan va thei ban cawk lo biaknak tam tuk um makha biaknak vialte kha vun sum vun sum vun sum dih law Cain biaknak le Abel biaknak i fonh khawh an si bantuk khan nin i ziaza tampi kan ngeihmi vialte hi makha laksawng thlarau theitlai pakua khan fonh khawh dih khan si. An langh ning tete tu kha a muisam an langh ning tu kha ai vai lawh lo bia ka si. Tahchunhnak ah zeidang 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 khi sualnak ka va tuahmi kha zeitang ah dah va luh tiah cun mah le mah uk khawh lonak tang ah khan ke kanmah le kanmah kan i uk khawh lo ning tu kha hmun 20 tampi khan a va lang kho ti tu khan thil um tu ning si ti zong kha.